Siab kawg nkaus na, lub no ci nploos xwb na, zam tshuaj na. Yuav tau nqi xwb lub no. Lub no kuj nkawd khaib kawg kiag na, ntoo tshiab xwb na. Tshaj lij tshaj plaws na. Lub no yaim tuav tuav khi tas cov no thiab. Ntshe tuav ntev los yaim rwg xwb na. Khi tas lawm na. Tsis tas li ntawd los kuj hais rau, tsis tas ntawd los kuj hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej kev tsav sawv daws hais tias hnub no nej sib tw tua ncuav tas, nej yuav muab nej cov ncuav coj mus rau peb cov phooj ywg nyob deb nyob ze tuaj koom lub paj tshiab na. Tshwj xeeb tshaj plaws mas lawv cov yawg hlob lawv tuaj ua lub paj tshiab na, lawv tuaj xav tuaj pom lawv cov ncuav thiab xav tau lawv cov ncuav coj mus sim seb puas qab li cas thiab. Tsis tas li ntawd na, nco ntsoov hais tias nej cov ncuav thaum nej twb sib tw tas ntawd nej yuav muab coj mus pub rau cov yawg hlob lawv coj los ua khoom plig rau lub paj tsib peb caug peb lub hav liaj no na. Npaj siab na, lub sij hawm los txog ntua lawm na. Npaj puas tau tau? Lub sij hawm tsis tshuav 1 nas this lawm na. Npaj puas tau tau? Puas tau tau? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Txij li no mus ces kuv yuav tau muab kaw suab lawm na yom, vim tias lawv tso lawv lub hlua ntawd nrov dhau lawm na yom. Ces yog hais tias kuv tso lawv cov suab lus rau nej mloog no ces yuav hnov lawv lub hlua tos nrov dhau lawm ces tsam ces ho txhaum txoj cai thiab na yom. Ces txij no lawm tod ces kuv yuav tau muab kaw suab lawm na. Kuv yuav tau muab lawv cov suab lus uas lawv sib tham ntawd kaw mus kuv mam li los tham rau nej mloog lawm xwb na. Kuv yeej xav tso lawv cov suab uas lawv tham ntawd rau nej mloog thiaj li lom zem na yom, tab sis mas lawv tso lawv lub hlua nrov dhau lawm na. Ces yog hais tias muab tso ces kuj tsis zoo thiab li ntawd na yom, ces kuv yuav tau muab lawv cov suab kaw na. Lawv nej saib tus ntawd mas tuav ceev tiag tiag li os. Hmoob mas xav luag tshaj plaws li na, yog thaum nkawd ob tug tuav ntawd na. Muaj coob tiag tiag li na. Xyoo no leej hlob tus yau los zoo siab tshaj plaws hais tias tau noj peb caug lawm no, leej hlob tus yau los tuaj txhij tuaj txhua, leej laus leej hluas los tuaj txhij tuaj txhua, Hmoob coob tiag tiag li os. Peb lub paj tsiab peb caug nyob rau Hav Liaj hnub no yog hnub xiab plaub na. Hmoob coob tshaj plaws li nawb. Yog hais tias nej leej twg tsis tuaj ces ntshe yuav khuv xim nawb. Kaj ntug tseem tshuav ib hnub thiab nawb, yog tias leej twg tsis tau tuaj ces tuaj nawb. Lawv kuj tuav ncuav tau zoo saib kawg nkaus li thiab na. Thiab lawv yuav tuaj sib tw tuav ncuav no lawv kuj ua lawv cov dab ncua zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Lawv cov dab ncua tib co zoo zoo nkauj xwb. Cov tuaj tuav ncuav no kuj keej kawg thiab os. Lawv keej tshaj plaws li thiab lawv txawj tuav ncuav tiag tiag li na. Sib tw seb leej twg yog tus yeej na yom, leej twg yog tus tau thib ib na. Lawv mas siv zog tiag tiag li, rau siab tiag tiag li, seb leej twg yog tus tau ua ntej no na. Lawv, saib lawv tuav ncuav no mas lom zem tiag tiag li os. Nej saib lawv mas siv zog tiag tiag li, kam ceev tiag tiag li, tej tug ntawd mas siv zog tiag tiag, kam ceev tiag tiag seb leej twg yuav tau ua ntej na. Ua yog rau siab tiag tiag li os. Lawv, peb lub Paj Tsiab 30 xyoo no mas lom zem tshaj plaws li na, muaj sib tw tuav ncuav, muaj hu nkauj hais kwv txhiaj, lom zem tshaj plaws li os. Yog hais tias nej leej twg tsis tuaj ces yuav khuv xim na, yuav tsis tau pom peb Hmoob lub Paj Tsiab 30 nyob rau Hav Liaj ces yuav khuv xim na. Peb lub Paj Tsiab 30 nyob rau Hav Liaj xyoo no lom zem heev na yom. Hmoob kuj coob tshaj plaws xws li nej pom no na. No kuj yog thaum tag kis sawv ntxov na yom, ces Hmoob tsis tau tuaj txhij na. Thaum tag kis sawv ntxov ntxov ces lawv kuj sib tw tuav ncuav ua ntej na yom, ces Hmoob kuj tuaj tsis tau coob, Hmoob tseem tuaj tsawg xwb na. Lawv yuav tuav ncuav ua ntej tag lawv mam li ua lwm yam ua qab na yom. Ces peb sib ntsib li no na, mam sib ntsib dua lwm daim video na.